Shalom ras mejuah-juah man banta kerina si kelengi kami, Jemaat GBKP Japa PK Meringan. Pengarapen kami lit kam kerina i bas keadaan sehat ras mejuah-juah erkiteken keleng ate Tuhanta. Seh kita ku bas ngorati Kata Dibata, e me bahan PJJ-nta periode 28 September seh tanggal 4 Oktober tahun 2025. Mari ras kita ertoto, si pindo gegeh man Tuhanta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, lias ras perkuah ateNdu tetap menemani kami gedang-gedang wari. I jenda Bapa, jumpa ka kami arah akun YouTube enda, ate kami ngorati kerna Kata Dibata i bas bahan PJJ kami. Maka mekuah ateNdu Tuhan, pasu-pasuNdu kami, bereNdu kami kepentaren, gelah iangkai kami dingen ngasup kami ndalanken kerina KataNdu si tersurat bas Pustaka Si Badia. Enda me toto kami Bapa, erkiteken AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ersembah man Tuhan. Amin. Bahanta i bas PJJ sekalenda tersurat i bas kitab Epesus 4 ayat 31 seh 32. Epesus 4 ayat 31 seh 32, bagenda katana. Kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Olanai kam si isak-isaken ntah si cekurak-cekuraken. Olanai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, si alem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, temanta e me melias dingen mesayang. Melias dingen mesayang ikawitken ras perpulungen jabu-jabu intergenerasional. Perpulungen jabu-jabu intergenerasional enda akap kami lintas usia, lintas generasi. Sebab anggota perpulungen jabu-jabu e kerina, labo Mamre, labo Moria, labo Saitun saja, tapi ikut nge enda Permata, bahkan ikut nge enda KKR, si memang enda me generasi-generasi si lit bas GBKP, berbeda-beda ia, beda tahunna, beda generasina, bahkan beda biak, janah la tertutup kemungkinan beda kebutuhenna rikut usia bage pe generasina. Si kelengi Tuhan, mpebagesi teksta, akap kami enggo sieteh ras-ras, kitab Epesus enda e me kitab si itulisken Rasul Paulus, tupung ia i bas penjara. Tujun Paulus nulisken surat enda, e me gelah si ngogesa bertumbuh kinitekenna, turah kekelengen, turah kepentaren erkiteken Kristus si mulia. Jenari lit ketedehen ate Paulus, ketedehen atena e, e me gelah kegeluhen jemaat si ngaloken dingen si ngoge surat Epesus enda metunggung min i adepen Tuhan Jesus Kristus. E maka, labo lit ngadi-ngadina Paulus enda notoken kerina jemaat e. Si selanjutna, si kelengi Tuhan, kasih karunia ntah pe perkuah ate merupaken kata kunci i bas surat Epesus enda. Perkuah ate ngenca si mereken keselamaten man umat manusia si enggo erdosa. Keselamaten man umat manusia si enggo erdosa enda, situhuna harus irespon umat e alu cara nggeluh i bas kegeluhen selaku manusia si mbaru. Jadi dah kam, si banci nyelamatken manusia bas kuasa dosa nari, kasih karunia ntah perkuah ate ngenca. Adi enggo ialoken keselamaten e bas Tuhan nari, enda harus irespon. Cara meresponsa, umat manusia si enggo itebus dosana ndai harus nggeluh selaku manusia si mbaru. Lanai lit je biak-biak manusia si male, tah pe biak-biak dosa si la ngena ate Tuhan. Jenari si kelengi Tuhan, kitab Epesus enda pe menekanken maka kita selaku umat manusia seri ergana dingen tetap ersada. Ertina, ersada enda labo harus seragam, sebab kita itepa Dibata kin pe kita i bas kinirbagen nge, pelain-lain nge enda bereken Dibata man banta, apakah e karakter, biak, ntah pe pemere-pemere. Erbage-bage pemere Dibata man banta, tapi kita kerina nggeluh i bas sada palas, e me keleng ate Kristus. Jadi, sada labo harus seragam, tapi erbage-bage ntah beragam pe kita harus tetap siinget, sada nge kita i bas Kristus, sada nge palasta, e me keleng ate Kristus. Terdauhen si kelengi Tuhan, menurut kitab Efesus enda, maka kepeken kita nggeluh i bas hubungen. Kita hidup dalam hubungan, relasi. Apakah e hubungen i rumah, ras keluarga, hubungen i bas ingan erdahin, hubungen bas gereja, hubungen ras masyarakat, ras si debanna. Antusenna si kelengi Tuhan, i bas ndalani kerina relasi ntah pe hubungen-hubungen enda, kita harus tetap taat man Tuhan Dibata. Kita la mungkin la ergaul, kita mungkin la erteman, tetapi kerina enda harus sidalani tetap taat man Tuhan Dibata. Jadi, kita ndalani hubungen rumah tangga, palasta ketaaten man Tuhan Dibata. Bage pe bas dahin masyarakat, termasuk bas gereja. Maka si kelengi Tuhan, Efesus pasal 4 si jadi bahan PJJ-nta enda merupaken pasal si isina dem kerna pengajaren kesatuan tubuh Kristus dan bagaimana orang percaya harus hidup sesuai dengan panggilan mereka selaku umat Tuhan. Jadi, tangkas kal ya, pasal 4 enda isina pengajaren kerna kesatuan tubuh Kristus dan bagaimana orang percaya hidup sentudu ras panggilan mereka selaku umat Tuhan. Paulus, adi siperdiateken teks enda, alu tangkas mereken pedah-pedah praktis, tapi dem makna teologis. E me gelah jemaat i Epesus tersampat guna nggeluh i bas kiniteken ras kebadian nggeluh. E maka, khusus i bas ayat 31 seh 32 enda, alu bahasa sederhana, Paulus mereken tips gelah kai reh nahangna iakap jemaat i Epesus guna ndalani kegeluhen selaku manusia si mbaru. Sebab melala jelma enda, cara nggeluh manusia baru e pe langa butehsa uga bage. Maka bereken Paulus pedah-pedah praktis, tapi dalam kal makna teologisna. Ya, jadi tujunna mereken pedah-pedah praktis e gelah tersampat kalak i Epesus, termasuk pe kita si ngogesa genduari enda, sieteh uga arus nggeluh sentudu ras peraten Tuhan, sebab kita enda enggo itebusina, e maka gelari kita manusia si mbaru. Ayat 31 seh 32 enda merupaken pendungi si tuhuna, pendungi i bas pasal enda. Paulus mindo gelah jemaat i Epesus nadingken kegeluhen si male ntah pe biak doni. Misalna, adi sioge ayat-ayat sebelumna, apakah ayat 25, 26, 27, termasuk pe seh ku ayat 29, nadingken biak si male ningen e cian ate, perampus, pernembeh, si isak-isaken, lanai dorot si cukurak-cukuraken, lanai erelem-elem, e ka adi nina Paulus. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, si alem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Enda banci ilakoken adi enggo sigejapken maka kita enda sada i bas Kristus. Kita enda e me ringring-ringring Kristus, janah tujun geluhta si kelengi Tuhan seri. Aku ras kam bage pe kalak si deban seri tujun geluhta, e me mpermuliaken Tuhan Dibata. Sekali nari mpermuliaken Tuhan Dibata. E maka si kelengi Tuhan, harus nge teraloken kita perbedaan si lit e bage. Tangkas ituriken Paulus maka erbage-bage pemere Dibata man tiap manusia. La saja pemere Dibata, umurta pe si tuhuna pelain-lain nge, berbeda-beda. Tapi adi sigejap kita enda sada kula i bas Kristus, ayat 25 teks enda, E maka teraloken kita me maka kita enda kerina desken sada keluarga, bapa, nande, anak, ras si debanna, kita enda sada keluarga. Tentu adi bage si kelengi Tuhan, si ergan me kita dungna adi enggo teraloken kita, kita enda sada i bas Kristus. E maka, mari situriken si tuhu-tuhu man seninanta. Geluhta jadi erguna man kalak si deban. Lanai lit rawa si terbuni bas pusuhta. Me bage, rananta pe ranan si maba pasu-pasu. Adi lit biak si bage, tentu kita me kalakna si melias dingen mesayang e. Jadi, bas teks enda, i bas pasal 4 enda, ijawabna sendiri nge uga kin kalakna si melias dingen mesayang. Man seninana sekali nari turiken kami, kata tuhu ngenca turikenna, geluhna pe erguna man kalak si deban, lanai lit rawa, lanai lit ranan si la maba pasu-pasu, tapi maba pasu-pasu kerina ranan si belaskenna. Adi lit biak si bage, em jelmana jelma si melias dingen mesayang. Man kalak si nguda denga pe, la ia mapas bage. Tapi mehamat ia, melias ia bage, mesayang ia. Man kalak si enggo metua pe tetap lit pengergan bana bage. Bahkan bas kerina perbedaan-perbedaan, ia ngidah hal si seri, e me ia ringring Kristus, janah Kristus e me takalna bage. Tentu adi bage si kelengi Tuhan, ngasup me kita nggeluh melias dingen mesayang, aminna pe lit piga-piga perbedaan antara generasita ras generasi si teruhta bage pe si datasta. Bagenda me si kelengi Tuhan, kerna pebagesi teks bahan PJJ-nta, pengarapen kami Dibata engkuhi pengangkanta dingen Dibata mereken kita gegeh guna ndalanken biak melias dingen mesayang enda. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas pemasu-masuNdu, enggo iorati kami kerna kataNdu. Bujur Bapa, i bas kerina kebujurenNdu man kami. Pengasup kami Tuhan, nggeluh melias dingen mesayang, pengasup kami ngidah maka kerina umat manusia e me senina dingen turang kami, si harus ngasup kami ngkelengisa bagi si ngena ate Tuhan. Erkiteken AnakNdu Jesus Kristus, erpengendes kami man baNdu. Amin.